Yn y fideo yma, da ni'n edrych ar sut allwch chi ddechrau defnyddio'r synhwyryddion sydd ar yr M-Bot. Ac ar gyfer yr enghraifft yma, da ni'n edrych ar synhwyrydd pellter, sef yr ultrasonic distance sensor sydd ar flaen eich M-Bot chi. Mae'n edrych fatha paralygyd. Sut mae hwn yn gweithio, mae gennych chi ddau diwb bach arian. Mae un yn gyrru ton allan ton ultrasonic allan o'r robot. Mae hwnna wedyn yn bownsio nôl oddi ar ryw wrthrych. Mae'n cael ei ddarllen wedyn gan yr tiwb bach arall sydd ar ochr arall y synhwyrydd. Yn amlwg wedyn mae faint o amser mae'r ton yn gymryd i gyrraedd yn ôl, lleian byd ydy'r amser agosaf i'r gwrthrych, pellan byd ydy'r amser, mwyaf byd ydy'r amser, pellan byd ydy'r gwrthrych. Felly ar gyfer yr enghraifft, dwi'n mynd i ofyn, dwi'n rhaglennu'r robot rwan i geithio ymlaen. Os ydy o'n synhwyro bod yna wrthrych o'i flaen o, dydyn ni o'n bydd y gwrthrych o fewn 10 cm. Os ydy o'n synhwyro bod y gwrthrych o fewn 10 cm, yna mae o'n mynd i ymatab, mae o'n mynd i droi i stopio yn y teithiau gyfeiriad gwahanol. Felly gadwch ni dorri'r broblem yma lawr i ddarna llai. Dan cyntaf wan ydy wneud i'r robot yma symud. Dwi eisiau hwn symud drwy'r adeg, felly debyg i ffordd da ni wedi gwneud hyn yn y fideos dwytha. Da ni'n cychwyn bob tro hefo'r banner wedi cael ei chlicio. Da ni'n dweud rwan, da ni'n mynd yn ôl yr action neu'r symudiad o fan hyn. Dwi'n mynd i ddewis yr un yma, so move forward at the power of 50%. Dwi ddim yn mynd i ddefnyddio y rhai hefo'r eiliadau. Dwi'n mynd i ddefnyddio move forward at the power of 50%. Dwi'n mynd i fynd i control, dwi'n mynd i ddeud wrth hwnnw am pryd dwi eisiau iddo fo wneud hyn i sawl gwaith, o dwi eisiau iddo fo wneud hyn drwy'r adeg. So dwi'n defnyddio'r forever neu'r loop am byth yma. Mae hwn yn holl bwysig oherwydd os dwi ddim yn defnyddio hwn, mae o'n symud illa am chwarter eiliad yn mynd i stopio. Mae'r forever mae'r loop am byth yn mynd i sicrhau fan bod yn mynd i wneud hyn fan drwy'r adeg. So dyna ni rhan gyntaf cod. Mae o'n god eitha syml i'r robot oherwydd dim ond un peth mae'n gorfod wneud, sef symud ymlaen drwy'r adeg. Be da ni'n mynd i wneud ywan, da ni'n mynd i gyflwyno rhywbeth o'r enw datganiad amodol. Beth ydy datganiad amodol ydy, mae o'n dysgu yr robot i feddwl ac i wneud penderfyniad. Felly mae'r robot wan wedi ddechrau defnyddio'r synhwyrydd. A'r amod ydy, os ydy o'n synhwyro bod o fewn 10 cm i rhywbeth, mae rhaid i fo wneud rhywbeth. Mae o wastad yn mynd i fod yn edrych i wneud y penderfyniad yna. Os ydy o fewn 10 cm i rhywbeth, dwi'n mynd i ymatab drwy wneud hyn. Os ydy ddim o fewn 10 cm i rhywbeth, dwi'n mynd i ddal symud ymlaen. Felly, mwyn dod o'r datganiad amodol yma i mewn i'r gwaith, dwi'n mynd i ddefnyddio hwn. Sef yr loop, dolen ydy hwn eto, dolen if. Neu os, os o hwn yn Gymraeg. Os ydw i o fewn 10 cm i'r gwrthrych, yna gwna hyn, so fyddai'n deud wrth y robot beth dwi eisiau ddim yn gwneud wedyn. Dwi am osod hwn o dan y bloc glas yn dweud symud ymlaen. Be dwi eisiau gwneud rwan, dwi eisiau gosod yr amod, neu dwi eisiau gosod yr rheol dwi eisiau hwn ddilyn. Sylwch fan, mae'r blwch yma, mae'n siap eitha debyg i fi am hwnt yna fo. Mae o wag ar y funud, dwi eisiau ffeindio rhywbeth i ollwng i mewn i'r darn gwag yma. A dwi'n ffeindio hwn o'r darn yr operators. Sylwch iawn, mae gyda chi wahanol siapiau i blociau. Gyda chi rei hefo ymyl crwn, gyda chi rei hefo ymyl pigog. Ffordd defnyddiol iawn o gofio wan ta, os ydy'r lle gwag fatha sy'n fan hyn hefo ymyl pigog, dim ond y blociau hefo ymyl pigog sy'n ffitio yna. Os ydy o hefo ymyl crwn, fatha'r un yma, dim ond y blociau hefo ymyl crwn sy'n cael ei ffitio mewn fanna. Allai ddim llusgo bloc hefo ymyl crwn i mewn un sydd hefo ymyl pigog. Felly mae hwnna'n ffordd defnyddiol iawn i'ch gofio. Felly pam ydych chi'n defnyddio synhwyryddion, yn aml iawn wrth chi'n defnyddio un o'r tri yma. Mae'r symbol yma'n eitha cyfarwydd yn ni, sef yn fwy na, yn llai na, neu yn hafal i. Ar gyfer yr achos yma, os ydych chi'n cofio beth dwi wedi dweud ydy'r amod ydy, os ydy o'n llai na 10 cm, dwi eisiau defnyddio yn llai na, dwi'n wisgo'r blwch yma i ollwng o mewn
yn gwaglyn yn y lle gwag yn fan hyn. Peidiwch â cymryd sylw o'r bedyr hif sydd yna'n barod. Yn amlwg ddim wedi newid hwn. So be nes i ddweud oedd yn llai na 10 cm. Y cam nesaf wan ydy dwi eisiau deud wrth yr embot be sydd angen bod yn llai na 10 cm. So pa synhwyrydd neu pa sensor mae'r robot yma'n wedi ddefnyddio. Dwi'n wedi ffeindio manylion yr synhwyryddion yn fan hyn, y bloc glas gola yma sy'n dweud sensing. Eto, sbiwch ymyl crwn sydd ar y blwch yma. Dwi'n sbio ar siapiau sydd hefo ymyl crwn. Dwi'n gweld un fan hyn, dweud ultrasonic sensor distance centimeter. So dwi'n wedi wisgo hwnna, dwi'n wedi ollwng o. Dwi'n chi'n gweld mae'r lle gwag yna wedi chwyddo i wneud digon o le ar gyfer y bloc dwi wedi ddewis. So ar y funud dwi'n dweud, symud ymlaen drwy'r adeg, ond os ydy o'n synhwyro bod yr ultrasonic sensor dangos pellter sy'n llai na 10 cm, yna dwi eisiau chdi wneud hyn. Dwi heb ddweud o be i wneud eto. Yn un peth dwi eisiau chi wirio ar y pwynt yma. Mae hwn yn dweud port 3. Wel, lle ddewis port 1, 2, 3 neu 4. Mae eisiau chi edrych ar y robot i'ch blaenau chi. Mae eisiau chi weld dwi'n i pa port ar y cyfrifiadur sydd ar ben yr embot. Mewn i pa port mae'r synhwyrydd yma wedi cael i osod. So mae gennych chi opsiwn 1, 2, 3, 4. Ar y robot 1 fan hyn, mae wedi osod yn port 2. Felly dwi'n wedi ddewis port 2. Y cam nesaf wan, hwn di'r cam ola. Cam ola ydy dewis beth sydd angen digwydd os ydy y rheol yma yn dod yn wir. So os ydy y synhwyrydd yn gweld bod yn agosach na 10 cm at wrthrych beth sy'n mynd i ddigwydd. Yr ateb yn dod fan hyn bob tro o'r symudiadau neu gweithredoedd. Mae ddigon o bethau allai wneud, ni allai ddeud wrth o'n wan stop moving, so allai ddeud efo stopio. Y broblem sydd gennym ni'n fan hyn wan, mae o'n symud ymlaen, mae'n synhwyro bod o wbath yna, mae'n dod o fewn 10 cm iddo fan yma'n stopio. Mae hwnna'n mynd i fod yn sownd y fanna wan am byth, oherwydd dwi heb ddod â'r robot allan o'r broblem. Y broblem ydy bod yna wrthrych ar y ffordd. Be dwi'n trio wneud ydy cael y robot yma wan i deithio o gwmpas y gwrthrych. Dyna da ni'n gobeithio. So di hwn y dda'n byd ni'n yr achos yma. Ni allai ddeud wrth y robot symud yn ôl. So da ni symud ymlaen. Yna mae'n synhwyro bod yna wbath yna. O fewn 10 cm, mae'n symud yn ôl. Broblem ydy wan, fydd hwn yn mynd yn ôl o blaen, chos fel mae'n symud yn ôl, dos na ddim byd o fewn 10 cm, felly mae'n dechrau symud ymlaen eto. Mae'n mynd yn ôl i union un lle, mae'n gweld o yma, dwi o fewn 10 cm, felly mae'n symud yn ôl. O, dwi'n bellach yn 10 cm, felly mae'n symud ymlaen. So mae'n mynd yn ôl o blaen, am byth. Eto di hwn y dda'n byd ni'n yr achos yma. Be dwi angen yn fan hyn ydy unai troi'r chwith neu troi'r dde. Felly dwi'n wisgo un o hein. Dwi'n defnyddio troi'r chwith fatha enghraifft. Dwi'n gallu gosod nifer o eiliadau dwi eisiau i hwn droi. Felly os ydy'r amod yma yn cael ei wireddu, sef os ydy'r rheol yma'n wir, so os ydy'r synhwyrydd yn gweld bod o fewn 10 cm i wrthrych, mae wedyn droi am un eiliad. Gan obeithio wedyn bod yn troi oddi wrth y gwrthrych yn teithio wedyn i gyfeiriad gwahanol. Os ydy o'n teithio gyfeiriad gwahanol, mae'n mynd i wneud yr fath eto, mae'n symud ymlaen drwy'r adeg nes bod yn gweld bod o fewn 10 cm i wrthrych. Mae'n un peth ychwanegol sy'n gallu gwneud yn fan hyn, eto dwi'n mynd i'r operators, yn lle bod yn troi un eiliad bob tro, be allan ni'n gwneud ydy dewis wbath ar hap, neu be ni'n gael yn Saesneg yn random. So yn techo bod o'n un eiliad bob tro, ni'n gallu gosod o i fod yn wbath ar hap neu wbath random rhwng 1 a 5 eiliad. So bob tro mae'n synhwyro bod o wrthrych yna, mae'n troi, weithiau'n eitha droi yn 1 eiliad, weithiau'n eitha droi yn 4 eiliad, weithiau'n eitha droi yn 2 eiliad. Os bych chi'n ymwybodol bod bosib dod am math yna o beth i mewn, chi'n angen defnyddio hwnna bob tro, ond mae werth chi ella trio i weld beth yw'r effaith mae hwnna'n gael ar y cod. Dyna fo'r dilyniant ar gyfer defnyddio'r synhwyrydd. Yr her dwi'n mynd i osod i chi wan ydy dwi eisiau chi
drio defnyddio be maen nhw'n galw ddatganiad amodol, sef dwi eisiau chi drio defnyddio synhwyrydd i wneud i'ch robot chi ymateb wan pan mae o'n gweld gwrthrych ei flaen. Mae hwn jyst i chi gael profiad o ddefnyddio'r synhwyrydd. Dwi eisiau chi ella chwarae gwmpas hefo'r ffigyrau a'r rhifa sydd gennych chi yn y dilyniant i weld beth ydy effaith hwnna ar wahanol bethau. So'r her fel dwi'n dweud ydy i ddefnyddio'r synhwyrydd a dwi eisiau chi wneud i'ch robot chi ymateb pan mae o fewn hyn a hyn o bellter i un o'ch gwrthrychau chi.